Mwa Captain B. Plan B. Hello. Kipsot. Yaime. Ama ro mingin. Iteje Ma ya. Public opinion bwana. Maya. Ma public opinion. Yame tugun chekuk pole pole. Ak kalietab Jehova. Mpaka una sweat. Koroba ne metit chini. Kikurona Jeff Serem. Ko plan B ot kainetab tiendo. Kikona Mungu inye koi plan A, kwondanyu kolia sikonon abwat akobo plan B. Plan A. Imyeno. Agure baby. Agure love. What did you do? Be me gati. Oh. Baby love. Swiri. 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 Ana kuriane. Hani. Ko miandenyu. Kingo nemkorokchini nikakasirika alechi kobit tiendo nice. Tiendo inye kabisa time nemang'une ko kemboi mostly. Lazima kiyo chamiet betunot kabisa. Kipsot ak sotet. Awaiwaege ale achokta kurgat akobo bolatet nebo kibunu ano kora akimi ak Joseph. Chamgei missing emune kora. Achamegei. Koet wikit. Me miss one week. One ne wikit agenge ngunon nekikakiketyi program nekibo ptang'anyilet. So kisome nyoetab kat kabisa. Kilen kityo mutyo. Ana effect nebo mwaita kora so nyoiwek kat. Akot rani kakinam taxi amu kakemete karit. Kokimetochi Nakuru. Kongoi missing amun the other week kokimiten Nakuru. Kikimi ak Mesianik. Chamegei Mesianik. Testai kolosu Mesianik. Asante sana. Yes. So wikit age nekararan nekakonech kamuktoindet. Kimache kityo kesomin sait agenge nemi tai. Sikobit kora kenai tienindet nebo wikit. Noto ko Jeff Serem. Komosta nebo Turbo. Kilen Turbo lakini kimi Kosache nguni kitonone ko Kosache. Yeah, Kosache komiten isire kuren Jua Kali. Waitaluk. Kosache asiyo komosin ko Turbo. Kabisa. So yekimi ko Kosache en betutab rani. So noton kichenge plan B, inendet koityendet ko plan B. Noton mwa kole Kilian Mungu kikono kwondo inye koi plan A. Kole asikobun plan B. Yes. So itinye plan C? Plan A kityo. Sawa sawa. Kotomo kele kenyorun plan B noton ko tienindet kemoche kemwa kele kongoi missing ako togotin en aitindet. Kotomo kebe Kipsote. Koi kikawe Kericho. Miten in kwony nekoyokwon kabisa. Chepyoso nekolyon nekatuon kikure kole Kipsumeyo. Kipsumeyo? Katuon. Kwanyoru kainet ake Kipsumeyo. Kikure Joyce. Joyce. Kikure Joyce. Nebunu in Samis Bay. Ne Samis Bay. Samis Bay. Ale katuon Kipsumeyot kabisa. Joyce! Akatin we, akatin kabisa. Kongoi en kainet ne mpya nekaikono. Asante. So nganyo Kericho nacheng'in. Icheng Joyce. So ng'alalchi captain sikomutwa. Ak biikab olimbo.com tugul. Kwekotwa mathe. Kiami Kericho sasa kiami ground. Na hukuniletea kweibu Kweibu miwa. Captain. Lakini sawa sawa. Tugul tugul kiwekchini Jehova kongoi. Biik tugul checham osupportenech kelechino kongoi otestai osupportenech kabisa. Alright. Kimi ne karibu kibendi ne karibu Sugoi asikenyorun plan B Jeff Serem konoto ko tienindet nebo betutab rani en county nebo Uasin Gishu otogotin en nai tienindet Captain B ko kainenyun. Yes, ko kainenyun ko sotet nebo Mursik DJ Kipsot, mautie by the cameraman. Yes, Chris G. Ako mautie driver en betutab rani momiten DJ San. Oh yes. Amutwech werta age nekekuren Pamwai. Yes. Comedy. Yes. Pamwai kakinyoru en Uasin Gishu koleje komuten Tarbo. Ala taxi nenyi kotinye mwaita. Ala kopangan saa tisa. Imagine. Imagine. So kongoi missing amun oborchinigei boisiet nekararan. Kongoi kabisa. So mautie kora chemokoik. Yes. Elimbo Nairobi. Matthew coordinator ak ng'o? Ak director Mr. Kurgat Arap Chola mwenyewe. So ngebe kecheng noto ko Jeff Serem. Jambo Kenya. Jambo, jambo, jambo. Yee. Sisi ndio hawa. Karibuni. Karibuni sana. Karibuni tena. Karibuni tena. Na tena na tena. Halo, halo, halo. Eh, mwa Captain B. Plan B. Halo. Gibson. Ingen miji nekikure Clan B. So ngile Plan B au ni kama unasema Clan B. Ingen Clan B? Kiakase. Tienindet. Ko tienindet kora? Eh. Tienindet chichi? Angen kityo cham ngarong YouTube by the way agere Clan B. Eh. Ako tienindet kora? Eh, tienindet chichi. Eh. Omune. Koroban area. Koroban kabisa. Koroban kiroban aina koroban. Are kironde ngweny. Pande. Toma. Ko betut nebo aeng koroban. So makoya. Maya. Eh. Alright. Agere David ai maya. Amaro imingi. Eh? Iteje maya. Opinion kwani. Maya. Maya public opinion. Yame tugun chekuk pole pole. Eh, ak kalietab Jehova. Mpaka una sweat. Koroban en metit netieni. Plan B. So Plan B kainet ko? Kikurona Jeff Serem. Ko Plan B kot kainetab tiendo. Kainetab usanii. Ana itinye Plan B? Ah, olo matinye Plan B mami. Mami kabisa. Kakemwa Plan B ko mwa Plan B nebo ne tiendo wendo tieni. Oh, tiendo. Tieni kowendi kolen. Kikona Mungu inye koi Plan A. Kolya sikonon abwat akobo Plan B. Kikona Mungu inye koi Plan A. Kwondonyu kolya sikonon abwat akobo Plan B. Inye koi Plan A. Kolya sikonon abwat akobo Plan B. Kikona Mungu inye koi Plan A. Kwondonyu kolya sikonon abwat akobo Plan B. Otelina Lord, okasera tugul. Komwowo ra, ningomi chepyosok komasi, ngomi boisiek komasi. Yeah. Original Joseph? Oh. Oh. Okay. So noto ko tiendo nekiitien sikokon konyo kainet. Eh, noto ko tiendo nekiatien sikobit konyo kainet. Eh, konyo kainet nebo Plan B sasa. So kainet chobwon amun kit neketieni? Eh, kinyo kainana amun nobo tiendo inye. Mi tienwogik sinye akot chengitien komakoi konin kainet. Lakini kikona kainet tiendo amu kiek kito nekiek new biik. Kichamak tiendo akoek new biik. Nga ng'oliot ne common Plan B lakini kiek new. Lakini skinai ile tinye kimnatet kainet. There is power in the name. Eh, mite kabisa. Tut machutin icheng Plan B. Olo. Tom kokona cheko. Ingen kikimiak nani kikure kiptang'anyilet. Kole tuguk chekitieni ko baadaye komuch nyokoyaak. Oh. Okiafuatilian iman ngano ko kameche alechokin makoi kono abwat akobo Plan B amu chepyoset nenyu mwenyewe ko makoi kono abwat akobo Plan B. Ingen kishatien tieni kwamu chepyosok cheikochin boisiek sikobit kobwat akobo ne Plan B. Kwamu nenyu kichamdosi oye kichamegei makere. Tuguchu imuche kokochin chepyoset sibwat Plan B. Oh, ng'alekab chekiker akinye is. Chekiaro. Kimakwane akot ng'alechu mising. Kianyorune tieni ng'alekab biik. Wakati fulani nikiami uiya atepche kemi ak bois kole kokoime chepyosok eng korik kabisa. Nengimi akot yeito imite iwoiwoigei imeche ilabat iwe kurgat. Amu tebutik ipketebenin kele ibunu ano kora ki. Ako in real sense komami yekemite kotomelo ak choronok chekwoket. So yemite yu kokochi boisiek as kole ii makakirkiretab kurgat akot kokochi boisiek kole ii Ngot ko kakotoi kobwotyo chepyoset amamitei ko ngukaikai kabisa komie. Ngacheng plan B nitoni amu matinye kalyet eng kurgat. So yeimuch anyorune kalyet kochengchigei plan B. Yeah. Tom inyoru aja tom koima nenyu. Tom koima. Aja oo kabisa ako amang'u kabisa ale ng'etu akoi kunoto. So yoto ikibun tiendo. Yoto ikibun tiendo. Kibun tiendo yoto kobunu ng'alekab biik melen kele ki tiendo nekikale ameche abwat atien. Kiatien amu ng'alekab biik cheking'ololi aro ale ko ngu tos anyoru tiendo eng yu netos tor biik. Kokerkong kwonyik sikobit komekochin boisiekwak stresses sikobit kobwat akobo ng'alek alak. Kokitakta ano biik tieni? Oye kitach biik, kichama kabisa tiendo amu content nekinyo ak tiendo ko kikoch boisiek. Ki at first kokose boisiek kokose kabisa kuo katoret icheket. Lakini in real sense komelen kele kiatoreti boisiek icheket, kiatoreti both boisiek ak chepyosok. Amu in boisiechu ko ki baadaye ko kalechi rib neng'ung'et simamutai ingen kit neikochin boisiek chechang kocheng ng'alekab plan B kora ko ngap kokakonyasta chito chepyoset eng kaa kabisa ko ndawo sang yun koro netilil kabisa koro nekasutegei mwai ngonito nekachobe chito age nekachobe chito age neninye ikere kochengchigei. Mache kabisa ngetinye nenyo ilach ichob neng'ung'et kot ilelesanis neng'ung'et singiro kityo ikere ile mami nekerkei. Ara ngot kilach sikoker kora alak ko ikere ne inye kaloksoni kelach neng'ung'et kotai komite chomyet. Ingen chepyoset ngicham ikonyit irib nganda no akot tanyo netindoi ine kongen kityo kole atinye boiyot nekiteleldosi twai betusiek tugul kerkei ngo kemei anan ko iwot komi tugun anan komami. Yeah. Ara kere plan A. Plan A. Mnyeno. Ndavi kure plan A. Kainet ngiro neikure yo imi nyumbani? Kainet kabisa nakure inye. To mama mising kabisa akure in kainenyi. Akure baby. Akure love. Be kati. Oh. Baby love. Karibu. So plan A. Plan A nito kabisa. Ine nito ni. Karibu sana. Cham kabisa ingen makat kotebi. Ingen kiaki ma chepnandiat to. Chepnandiat kabisa. Chepnandiat nebunu ano? Abunu Nandi olep Kapsabet, Kapsasur. Kapsasur en Kapsabet. Kikuren ngo? Kikurena Jacqueline. Jackie. Kikuren Jackie. Nebo Jeff. So icham ikuren inyendet kale inendet kokuren baby love. Sweetie. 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 Kainaik chik cho kabisa chematinye ale in amoljini mang'u kityo automatic. So eng simet ko ki7? Ki7 my love. My love. Yeah. Okay. Kainenyin no kabisa. So Jackie aininye? Ana kure ane. Hani. Ko miandenyu. Akot eng simet ki7 kunoto? Kia7 ane A7 lainda age sweetheart. So ndaker simet supra nebiru kumyat. Oh, chamnyet iman. Okay. So plan B ko in kabiru netai ni agere? Aja. Kisere makiya. Atinye werik aeng, ptoinik aeng kole. Ak agere ale sere makiyach kora. Makoberure Jehova. Aya eng arawek aeng chemi tai yo ko makiyach. Koit kaberure. Koit kaberure. Kararan. Soiyo kabisa. Kisibitau safarit ni? Nebo en Ngot kitinye lagok aeng. Aja ikere Alibad? Makinoe katunisiet. Makinoe itunisiei chi. Mepangan so? Makipangani kabisa. So neng'ung kinyo kityo direct. Kingonyo gaa komakowek. Kunoto. So kiet chamnyet inye? Kinyone nyokokoto nyokonae sigikyuk bas. Kelechi ko ngumo komie iwendi ngotep kityo sikeba oling'wong akoige no ak nitu komi ak ra. Plan A nebo plan B. Yani plan A no plan B. Ikerto ano Jeff Serem ak plan B tienindet. Tos ibestosi biik aeng? Ikere ko biik aeng. Une ngot tienindet ako ngoit gaa ko baba nebo lagok. Oh, ngomi gaa ko baba nebo lagok. Lakini tiendo ko kingonem korokcheni nikakasirika alechi kobit tiendo nice. Amu kitubesho kemba. Kiane amu kitubesho kemba ndakase kotieni jua yewan akikta kombos korue ponge. Kotaku tieni simet kole. Akase as kotieni alechi kaibet as. Jua nebo gospel alechi kuibet. Alechi kaitau tieni akase ilen plan B sijui nene. Kosis. Koru asubuhi sasa nikamuuliza. Oketi asubuhi kole imeche awa recording nebo tieni. Alechi tieni plan B akolen komi ak Joseph arap Kemboi konomdoi kano ak ng'alekab gospel. Komi pasta nenyon nekikure Cherwani kolechi mamache as nyundun iwe kotitien cycle. Amche itonone in chebo kanisa. Akaniambia si ati ni hivyo, ameche ang'et ameche amotivatene biik juu ni vitu common ina happen. Alechi as kabit tien as ngolin kelen as kiochin melen ati ni kiochin. Anan cham itebe ilechini ngeitu ibunu ano? Ara hiyo ni lazima magoya kiribe sipoyoni kwa saa 5 mateb alechi koyo kalya. Lazima mpaka niulize. Lakini ko by that time melen kiatebe amu kikwe Kiribe saisiek ine? Acha kicham koitu kaa mapema lakini kiashangaa naamuka anaanza kuimba. Kikona Mungu inye koi plan A. Kwa kucham kotieni chebo gospel kenye ilinishangaza. Ibwat ile koikoi kobwat? Alechi si ngomwoiwo kap kotienen aswanan. Lakini by the time ko kiarealize alechigei kakichobe tiendo ko kakasis konetisiek nyo. Alechigei kakitiendo nikimeche konete biik alak. Tangu kotien tiendo kochamak tiendo tos kiwalak sobet nekiotinye ak nguni kikotien koek tienindet nekatanak? Angen ile by that time wakati alitoa hiyo wimbo melen kisi support alienda kutoa audio. Kwa kitongan koperformeni anarudi yani melen ki mirabinik chekelen kiakolia video ndio hii ametoa juzi. Akine mwa December video. Kotos ale from kokakonem video komayamu kingo support mba video. Ko ikere ile tunaona at least sukari inafika nyumbani. Maya lakini kujama ageria baleji western time. Amu kia baleji kuna yes wakati wa kuimba iko lakini mago ile kawe ami awendi even amu kingo na plan B koiteni akawa anaenda mashere. Ko kitom koik MC by then. Ko wendi kityo sherehe mu kotachi tokolechi. Mu kolechi tai nyong'et nyo sherehe nenyo. Koi kolechi tien plan B ana perform lakini melengo kikilipanan kone anarudi tu. Alechi sager ane kowaseni alechi si kale imi ibwat ine. Lakini baadaye ager kabisa ale anachochea hiyo talenta ni yake. Kokona asa nikamwachilia. So he supported nguni. Supported nguni. Akorom kekomposen tena ing'ete kemboi koruitos. Korom kabisa. Tienwogik chechang mising eng ane inye. Komong'u kemboi akasetlan awo yakasis emet kabisa. Mamuchi akomposen tiendo korwote lagok. Mara kemi mesa keamishei komokoi mong tiendo. Unless ngot komong amandei sang kabisa sikobit anyor humble time kidogo at least arekodenchi simet nekoi kosimabet tunit amu tiendo ko tunit actually ko nebo kairekoden that tune kokoi sine nginyoru content nebo tiendo ko sawa, hiyo ndio utakuwa unafanya baadaye lakini sai tiendo inye kabisa time nemang'une ko kemboi mostly. Lazima kioo chamyet betunot kabisa. So madam mie ine? Acha mitei. Mi kaa kityo? Ko ami kityo aldei duket kidogo business. Niko. Neng'wang anan nebo chito? Nenyo. Kikoyotun netoretegei? Kikoyotwon atoretegei. Acha kararan. So inye plan B ko tiendo kityo? Currently ko tiendo kityo. Actually mami kiy nolen noe so far. Lakini atinye kamang'unet ale yekaech emet mutai ko ngotoreto Jehova atinye kamang'unet ale asiche boisiet noe. Lakini eng sasa komami boisiet noe. Completely hakuna. Mami. Tiendo kityo. Tiendo kityo. Ko yu kimi ko kaa kwangu. Ko kaa olinyo ko Chepkoilel the other side. Lemite sigik chechuk. Ko yu ko mbar nekinyi. Nikiasetige kotaitu yu. Ni nikiasete kwa nimefika hapa. Hapa ndio kwangu. But nyumbani kabisa ni Chepkoilel the other side. Kikure ne kokwoni kinyoru? Kikure kokwetab Tangururwet kama mokoiwet. Tangururwet. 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 Ketit nebo Tangururwet. Kokwetab Tangururwet. Kokwetab Tangururwet. Kosaje. En Kosaje Tarbo. En Tarbo. Junior? Oh, first born ka? First born kikure Glenn. Glenn. Jambo. Kwa sukul Glenn? Salimiana. Sasa, ushaenda shule? Uko darasa gani? PP1? PP2. PP2? Okay. Ko number 2? Ah, Nyono Junior. Salimiana dad. Ikatano. Pia mune. Tena. Kikure ngo? Alan. Alan. So, kose kutit is? Maya koketoi kinet nga at mwanzo kabisa ni neui nikiui lakini nemining ni kotachang'a nande chekoinet kamet. Nonindet kabisa ni? Nondindet no. Kararan. Sawa sawa. Nice family. Ogilgei. Kongoi. Kongoi kabisa. Ogilgei tiendo. Kipsot ak sotet. Kipire somok kibo pap pap pap. Masomok ang'wan. Chebo murenik. Chebo kole chebo murenik. Amun kikias ang'wan. Kabisa. Kachemchem. Mi sawa. Kapte. Shika yako. Toplea chechu. Toplea. Amache sialdawa sotet kacham kabisa. Imache sotet? Nibaki nikienda nayo. Pamwai. Meche sakoni sotet ako metar. Na mtungoje. Na mtungoje. Maje yetu tunakunya tukiongea. So nyinyi hiyo isikuwe kazi tu mnafanya. Isikuwe ni kazi tu ya kukunywa maji. Ngetos. Kikure nini? Ana makiche mursiko. Aja Kele ne? Lal. So kachape baby nengung? Aja. Kama kochape baby nenyu. Kaibune mama age nekile Mama Raiza. Nebo Kemco olin. Mama Raiza. Mama Raiza. Kemco. Kemco. Bunu Mursichu Kemco. Hotelit nekile Mama Raiza Hotel Kemco. Unono wadudu chu. Ngomakona kalyet. Makonu kalyet iman. Mako kokoroban? Akop tiliokas rahisi kosobi. Bar ropta kapchein. Mama Raiza. Kacham kabisa. Maya, maya. Ko sawa kabisa. Sikona nambet nenyi. Sikoyokwo pole pole. Namba nebo Mama Raiza siakonin kabisa. Si anaweza tuma tu anywhere mahali niko. Iyoku kabisa. Tai kityo ipirchi ak ile chame koit yu kile. Kondai karit kityo kama parcel. Safi sana. Safi. Kongoi. Kongoi missing. Tiimge kaptein ak wadudu. Ngomanama ak kwenyi. Siwene ingen chame biik che Chebiriren u noton. Ngoker ak koketik nguno. Riten ak koketik motoku. Oi. Kakas unoto nging'ololi kou biikab Mount Elgon. Kinyonetikei Nandi sinye nebo ui. Kiasomane Western. Abwati ale noton nekiaffectan ng'alekab ng'alalet. Lakini in real sense ko nandindet kabisa. Nandindet mama nenyu ako nandindet baba nenyu. Unoto. So kitebi ak biikab kony. Ngomawe kony. Lem kityo Western. So king'alali Kiswahili kabisa. Kemi sukul ma Kiswahili inye. Ila kuchako hapa kidogo. Hiyo. Oh, imana nyo kuchako hapa kidogo. Unoto. All right. So sasa hii bwana plan B. Kang'alal plan A nengung. Yani osotiot nengung. Ale in kingokose tiendo konyone kolenjin kainamite chebo kipkaa. Tieni ko uon kitabinchi kere biik kole bo kipkaa anan. Kokas chito kolen bo secular. Kang'et tieni ko in kile ne kanisa, kile ne pastor. Kingokakokas biik anan kakokas pastor. Amu kaset nekikase pastor ko kikose atieni eng sherehe. Ko kingokakoro koboibochi biik ko kiboibochi akine. Baadaye nyokolecho koicheru tieni auyo. Ngo tiendo nekatiny biik. Kolecho kongu ma tiendo ne kabwotchini tieni ko tiendo neuo en ya lakini ngakobunchi tiendo neitikoni biik akotikon biik. Anyoru chamet as nebo kakocham inye biik tiendo kakocham kocham pastor ikere ile in presentable ngala tugul. Akot amuchi atien amu biik chemi kanisa ko biik choto leldos, biik choto tindoi makosa ndogo ndogo chemoche akichek kitikon kemwochi ng'alek cheu choto keete tugun cheu cho. So amuchi kora atien en kanisa lakini in a rare occasion unless with a request. Lakini buch melen kele awendi ak ale atinye tiendo anyun meche atien rani ong'etie kilosu anan okas tiendo komakoi atien plan B en kanisa unless with a special request. Kelecho atien Lakini ko messages netinye chitugul akot chemi kanisa koyoe tuguchoto. Unoto kabisa. Ko makat isitien en kanisa sikokas. Kai kitu ma presentable mising wakati wa kanisa kwa sababu biik chemi kanisa komoche ketienchi tiendo nebo kamang'unet nebo mahubiri kitu kama hiyo, kitu ne kutia moyo. Lakini ne kanetisiet komoche konyorune biik mostly sang biik either chemi kanisa anan ko chemite sang. So ngekurin en kanisa ibitien ino kitien achon alak? Kiatien tienwogik karibu 8 chebo Kalenjin. Ki at first korok kiataune tienwogik chekibo in Kiswahili lakini ki baadaye komanyor chamet mising tienwogik choto amu ki tienwogik chekibo rap. Yo. Kirapaniso kabisa. Kirapa kabisa. Kirapani kabisa. Abwati kabisa. Ulechi kitu yo. Yeah. Shetani nimeteseka kwako mimi natoweka nazi hata njia zako hebu please nipe chance. Niko na opinion kuwa keen ni kushow Mungu wangu anaishi sitaki tena niwe down. Maisha ni kutii bali sio kutotii kama vile nilidu nilipokuwa you servant. Mengi nilifanya yenye sifa mbaya mbaya, popote nilipita nilikuwa na sifa mbaya. Moyoni ulinijaza na mazito ya maovu, akili ukaifanya iwe gala ya maovu, mawazo yangu kaifanya iwe mbali na Mungu wangu. Sasa nipe chance, kuna jambo nimediscover. Lakini uko sawa. Ketini cho mwanzo. So komacham biik anan manyor chamet amu kireserve ole kuyo kerte ole reserve. Itiene ano tienwogik cheu chon reserve. Mami kimeche kero kele ngano kingatien en kanisa ko kikichome amu kikere kele kitinye message that is koek kityo. Matugul chekose tienwogik choto. Sire chechang ng'alek. Koyach awal ale. Kindei longit kabisa. Acha mai ng'alek. Sokobak tiendo. Acha kiapresentable kabisa. En ng'alekab kalagutik mawal kabisa kiapresentable kong'ete. Malach tuguk cheu bo ibu. Maitiem rap nebo Kikale. Labda amu ki Kiswahili. Mamach atiem rap nebo Kikale amu the same ko makat ko labatetab rap ko makat ko labat kuyo labatoi nebo Kiswahili. So amu ngolabat rap korwoe ng'alek komi biik chemakose ng'alek alak. Aro ale kongu maoret nyun. Maoret nyun Kiswahili. Makoitoi message nekose biik cho komie. Nga akochini message lakini kokose labda generation nebo youths icheke. Makose koboto boisiek, chepyosok, mi chemaelewani. Mamea mugulel. Kito nekiachame kabisa nekikono Mungu ko ma chito nakufani roho mapema. Nga tiem ki ale atau, ahakikishani kabisa ale apusheni. Aro ale in case ngot kowendi on a positive way, apushen kabisa lakini ngaro ale oyagere ale mawendi kot kochobok ametei. So kiapushen that one kwa sababu kiagere ale it was a content nekinyo ko inegei kabisa. Amu kabwatutiet ni ko kinyo ko inegei. Ilikuja tu peke yake. So ne kit agenge kabisa ne kiipushen eng sobeng'ung nekiker kabisa ile kitauit. Abwati ale kito nekiapushen kabisa nekiatestai apushen ko ng'alekab uimbaji. Amune ko ni kingatou atieni kimatou atieni konegei. Kikitiendosi ko kichang ochei. Kikichang. Kimi werik chebo suga yun chekikitou ng'alekab rap tugul. Miten nekikikuren Mr. Distant, miten nekele Rich Marshall, miten werto nekikuren Mike, ak werto nekikuren Timo netienindet pia nga tokotieni noto chorwenyun. Ko the rest ko kingoro kole matukochobok ng'alekab tiendo yoto kingokamete ng'alekab upande ya rap kodivatan kila mtu akopechigei businesses chechwak kwai shughuli chechwaket. Lakini aro ale makoi amete ng'alekab tiendo ngotep apushen aro ale itanipeleka mpaka wapi. Ko kinyotou anyun atien chebo kalenjin aro ale mayait. Tiendo netai nekiakomposen nekibo kalenjin ko ki smart kabisa. Amu kikitieni ak choir the song ko kihiten in the album nekikitieni noto bo choir. Ko song nekiek the best. Nekiatieni akobo kiawektoi kongoi akobo wakati nikikawo arap Ruto Hague akowek nikimakinyorchi makosa yoyote. So kochamak tienoto kabisa ana ikaikuwa smart. Nekiapresenta note akot eng olatugul kingawe kelen otienobo kongoi, otienobo kongoi, otienobo kongoi. So koek tiendo kabun cho amu kia soloist but in real sense song ko kiba the entire choir. Yeah, it was yeah. Alright. Yeah. Kakas kainaikab choronok kiotieni tugul. Sijui Michelle, Rich Marshall. Ko kibendi ak kainaikab kurap. Ngiro neng'ung kiende kikurenin ng'o? Kikurena Mr. Far. Mr. Far. Amu kiagere ole lo, kiagere ale mayu yawendi. Ara koitanong yellow ole kikere. Yellow ko nito asagere ale ngomayar loini ngotawendi. So kere Mr. Far. Mr. Far. Yeah. Kikitinye timit nekikure TMG. Ki Timo, Mike and Jeff. Kiakikurege TMG. Mystic Rappers. Ko kikirapani kabisa kingebe kam ko kikimoto kabisa. Mr. Far. Akere ng'alekuk. Hatari sana. Vile kakas ole kerapende kabisa ko une somanet. Nebo? Akas Kiswahili si mbaya. Kiasoman kiait form 4. Kiait form 4 lakini matatestai kong'ete yoto. Ko kisimatestai ko manyoru sababu nematestai amu anan sababu nekiyai simatestai ko ng'alekab kingokatar form 4 ko yoto wakati nebo rap kabisa kasikyi kabisa. Aro ale kongu yuto tos atesetai komie. Ma oret nin bo sukul ni. Yo agere ale miten sobet. Lakini ki baadaye ko kakoba ng'alekab rap sikobete kole ko kakwa time kora. Ile wakati time nikindoi sigindet kole tatestai kosomeshan ko kong'etyi chekimiten le. So ko kingolen tale o tos tamach ale komi chemi let kakobwa. Amwa abwoti the time nekingoatar form 4 ko kitomo akot kwai class 8 the brother neisubu ale. Of which is kiatinye time nawendi college kotatestai college kotaitu lakini sasa amu yo kokufan moyo kityo chito lakini mngano tamalen kabisa kora tikomite time yaka mang'u kabisa ale tawendi sukul tawendi sukul kabisa atinye kamang'unet kabisa ale tawendi sukul ino wenga first born ngolinyo boret yo kokoito necherubun siblings brother anyu neirubwa kotoret Mungu akine akamaliza form 4 akamaliza college akafanya diploma in teaching. So ineti school nemite Lodwa high school. Ni mwalimu, he is a teacher in profession. Nga tom ke confirm but bado yotar. Agondo TSC number. So unega we are just humble family like any other person. Malen kibi chekitindoi tugun magare kimite katikati ya maisha kikilige inye. So inye first born mi tiendo mi kasit kora makat koyai first born. Kama first born ko lazima kora iker ka labda iker ka akinye labda tom imuch ke kabisa. Actually imo in agere akine ale tasich sobet neu nebo biik. Ko ngana omi ng'olyo nekamwowo kalecho tomo akufani moyo eng stepit agetugul notekoni. Amu each and every step notekoni agere ale at least a step ngatekan a step awe tai komaweksei let. Ko next angen ale ngawe komawendi kunoto. So atinye kamang'unet ale eng chametab Jehova kowendi sikowalak sobet kowalak akot nebo family nenyu ka sigikyuk ak ketebi sobet neu nebo kila mtu. So tos kele fruits nebo tiendo ni mbaret isa mamwa ale fruits nebo tiendo niko actually tomo ale kaame tiendo kabisa completely so far. Lakini atinye kamang'unet ale mutai kaech emet, mutai kang'ongcho asis kowendi sikoberura Jehova ak aro fruits nebo tiendo. So melenge ma fruits chebo tiendo ni ko kakiletabgei nebo hustling. Hustling. Calendar nekichop kabisa nekibo launch. Ne lazima kiyai launch kabisa bonge nebo launch kabisa. Calendar imagine. Kochobe biik poster iprinten inye calendar. Kiune launch kabisa. Oh, launch nekiai ko nebo plan B. Nebo plan B. Actually it was a disappointing launch. Ati disappoint. Kinget in kiai launch nekibo this album nebo plan B. Ko kikaalikan wasanii chebo Nandi, che wasanii che wenzangu che kiakenaigei through one person ne kiakenaigei for a long time. That is kikure Ellis Knight. He is my friend anyway. He's Ebenezer. So he was carrying the entire artist. Chekimi post. Ko ki ng'o age? Kimite in Kielisha, Ellis Knight. Jose, Chebaibai, Judy Chebaibai, ak Maureen. Otoroj Lakwe. So ikere ile ki wasanii chekiyome ngobwa at least amu kimeche biik nyokonai bichuto kora ko at least hiyo launch ingefanyika in a manner that ingekuwa smart. Mnaeneza injili. Ako kimite msanii age nekekure Chia. Of which is she came but not kiachenge mwenyewe. Ko the rest ko ki through Elisha, Elis Knight Chelitko. So kilechi ni mutun tienichu anan? Kilecho kabisa inendet akot nikiyokwo pichainik chekiondei posta. Chekiondei posta kabisa ale hawa ndio wasanii watakuja. Kiokere kalenda? Choto. Kwa Elisha nikiyokwo tugul. Kolya disappointment? King'et king'alal Elisha up to the last minute. Akoi jioni Saturday siko lunch mutai karon kole nakibwone. But actually kufika asubuhi koek off. Koek off simenyi koking'ek off alechini labda hiyo ni kawaida. Kabek maat mase kolya. Kotestai kobek maat akoi. Saa 6 kemi after church abire komi mteja, saa 8 komi mteja, saa 9 komi mteja. Koek chorwa nenyun nekindoi namba chebo nebo Jose. Abirchi Jose kolecho manai kakoteshi mwaiwo asubuhi kakomuta mwanasiasa ake Nandini alechi tyem akot nyo inyegei amu kakome kabisa kolecho makoi tamekan because kamatinye plan. So asich ale ngo Elisha nekokoroni all these people man ngotko kamamwochi man ikere akoek mteja Elisha akoi kitu 5 koyat simet 5 kobekuna kowendi 6 ngabirchi kolecho komnyan akui nenyu so matamuch anyo ako kamite hospitali pamoja. So disappointment ko biik chekikenisiek? Biik chekikenisiek plus mimi mwenyewe. Kiumian? Kiaumian kabisa, kiaumian ngano kiokilge. Kialechi Mungu kongoi amu kisulda betunoto nga mamiten expectation and mamiten kit nekiomeche that day because kiai lunch ne ma fruitful. Completely my fruitful. Manyoru ki? Manyoru ki. Kianyoru kidogo tu chekiasotene ngalek amu kikaen mitambo kabisa cheki smart chebo launches. So ki baadaye kine kanyoru kidogo chekiasotene ngalekab mitambo ak tents chekikahayan akobek kityo kuno. Yeah. Teketini akana kione soet. Sikufi moyo. Kakamwa kalechak mimi sikufi moyo. Atinye kamang'unet ale step by step kowendi siko kotesetai amu korok ko ki betunyu netai ayoe lunch kitomo ayoe. So next kokanetkei ale lunch kechoptoi ano. Moses Sirgoi ngobunu korani? Sirgoi kiabirchi kabisa akoi kiamwochi lakini kilecho Sirgoi makoi abitu. Kilecho sijui awendi West Pokot atinye event ngolinda. Yeah. So kikas kabisa irengei ikas ile kawirtet ni wenzako? Kiwirta kabisa. Kiwirta kabisa kiabwat ale kiwirta kabisa ngano kokingo baada ya kesho baada ya mutai ko matinye chi muguleldonyu. Melen kele kiarat chi. Ako mamwa ale tienik, tienindet. Manyor report tune alak. Amu atinye kamang'unet ale akot takikanyor Jose report kita imuch konyo. So kiek Tos maiker ile mailipan ndekikelipan kitanyun? Kita nekiabwat ale noto ale nga tienichu ko lazima uni chu kokoek fame kidogo chu meche chu echen ko at least komeche kekochi ki so that siko attend an event ko kimanai noto of which takikanai tashapangankei kora amu kimakoi amach koek disappointed my launch. I disappointed in my launch anan a disappointed audience anan biik chekokur kobwa launch ak toek chuk tugul. Takikanai ale mi kiy nekelion ko kitoshapanganikei kitoi kunoto. Yani motoretikei tienik? Mitei kiwango neu ne ngokakoit tienindet kotindoi kosich step nemakokere tienik chumi ng'ony nemongen ale tos kine wivu anan kine amu ane ra amwae ale ndatokowendi sikotoreto Jehova atokos kuno ait barakiat yo. Asoe kabisa kostoeno mugulel akilen kakisas tienik chemiten ng'ony amu yekiateune akine ko ng'ony. Akatieme ale tatokos chi kou kot koit yomite in case ndatakowendi kot kotoreto Jehova kotaituiye. Mongen ale ng'etkonda anan memeche kot konyo chi kot kotok kou inye. Kerkei ngomining ngomi ng'weny tienindet anan komitei komi barak keeku kibagenge so that sikobit ke amu tienik kimi kelosu Jehova. Melen kele kimeche kele melen kele kisindanigei, makisindanigei. Ehe. Jane Rotich kale pongezi, kale jirani. Ingen Jane Rotich? Jane Rotich angen. Pa kanisa. Chepyoso nebo kanisa bo Kiruyek yun, kaniset nekiami mwanzo. Manyone kile mogoiwet nomite currently. Roshan Ruto kale we are proud of you, kale jirani mwema. Angen Roshan Ruto pa Chepkoilel ndakiaune kora ngamite Qatar. Ni mtu ako Qatar, ni msichana ako Qatar. Chechang kityo komwoe kole kongoi, kale tumekuwa wote Vivian Koskei, tumekuwa wote studio, keep up the brother. Viko namjua. Ingen is? Kale kongoi kabisa ikilgei. Go to Eunice Chelimo, kale kongoi missing. Arap Chemurtoi Kirwa, Congress Bagule. Bagule no. Bagule no kibendi tumdo kabisa menjet agenge. Akot Sami Kirwa. Kale kongoi Bagule kora. Bagule kora the menjet the same. The same menjo. Tupcho noto no tai ak noto bo oeng no. The same menjo. Chang amae sikor baadaye imuch ibun pageit nebo Naitindet siker iwolchi ile kongoi. Kakosir. Unoto. Kiyai launch nebo first album. Kiyai launch nebo first album. Akabwati ale albumit namwae ale atinye konoto kityo. Matinye albumit age ngano atinye tienwogik chetoma shooten video. Chamong'u ale albumit nyu nebo oeng. Lakini currently kokamache awokene first album because haijatoka, tom komanda kabisa. Tom komanda. Ara inamchini ano rabinik nguni? Nikele tomo kolipanin tiendo. Momi kiy neiyoe. Ama unakaa tu. Acha kitepche buch sikolia. Ye kianyorune tiendo rabisiek che kiashutene video ko mi chorwa ne kikatienji tiendo nekibo siasa. Ko kingelipana chorwani ko kit nekimi muguleldonyu kong'ete ameche ashuten video nebo tienwogikyuk, mabwat kit age. Ko yoto kianyorchi rabisiek choto ikere kiashutene video noto bo albuminyun netai. Ara eng mpango nebo album 2 plan kupata wapi pesa? Nakimwae kele akot album 1 komelen kele kiapangan ale anyoru rabisiek. So ikenyi Mungu. Yo ilikuwa mpango ya Mungu. Already album inoto? Tienwogik che ready cheimuch ishuten? Mite tienwogik che ready cheimuch ashuten. Atinye tienwogik che ready cheimuch ashuten chemite tayari. Kaek kityo finance ak mabwati mamwa ale time, only finance kwa sababu atinye time, mami kiy nalen ayoe, nalen ale kakakera simashuten tienwogik. Ya finance tu. Kiayai bodaboda is akot chang boisionik che kiayai before kiayai boisionik karibu almost kila kitu. Kiyai ne? Kiyai mjengo boisionik kikiriyai en sobeng'ung ko ne? Mjengo kiawe. Kiakweri bodaboda. Kiawe conductor. Kiawe kabisa barabara ko kimuta chorwa nenyu anan jirani nenyu ne nitoni. Kimenye tugul kikure Sila. Konete. Koneta namwoche amwoch kongoi kabisa kora missing amu kitoret ang wakati nekiamite chini kimatinye kiy nekiyoe lakini alinisaidia kocheng'won kasitab barabara kebe tuai konet tata akoi mpaka nikajisimamia mpaka akanai akopanake kung yekakwechigei makawechigei akine ko kongoi ne inegei nokochini inendet. So ibut ile MC nguni? Oh yeah. Kingwo in kakotai kondachamak tiendonyu nebo Plan B ko kiaro ale ko nguman akombainan MC ak tiendo. Maybe ng'o neketien mi nekiakteni tiendab Plan B iteitambuan? Oh yeah. Mite yuto nekekure kikure Kangogo. Punu Baringo tugenin. Lakini mostly ko kiteben Nakuru. Kutenyi kiwo Kipsigis missing. Achame atambwani ak amwochi ine alechi kongoi missing amu support neo missing ko kikonon tienoto kwa sababu ngano kiatieni anendet kiai content ko nenyu tugul lakini ng'alek chekikiwolu eng tiendo ko acting ko ki performing to the best amu melen kele kimatos ayai ng'alechoto kiyoe. Mi part nebo chinye specifically ko kiyai part nenyinet. Ako kora amwochini kongoi amu kiisip arekoden tienoto kora ko inendet nekichobwo beat nebo tiendo. Huyu jamaa pia ni jamaa producer mzuri wa kutengeneza beat. So ni jamaa mzuri anafanya kazi. Ko inendet nekichobwo beat nebo tiendo. In fact tienwogik karibu 3 eng albaminyu ko kichobwo beat chebo tienwogik choto. Mi biik kora chekameche amwoch kongoi. That is producer. Producer nekile Kiptoo. Ko shabik chechuk tugul chebo tienwogikyuk chamotin tienwogikyuk ko ameche amwoch alechin sikobit koberurok Jehova yotesetai okose akobo tienwogikyuk ako tesetai osupportena be it financially support, be it moral na advices. Ameche alechi koberurok Jehova missing ako testai sikokonok kimnotonoto sikobit muendelee kunitia hiyo nguvu. Nyorchin ano Facebook, YouTube, support en orani? Tienwogikyuk kinyorchini YouTube. Ko my YouTube channel ko kikurena Jeff Serem. Anan icheng MC Jeff Serem eng YouTube. Inyoru tienwogikyuk. Kiande tienwogik tomat tienwogik tugul YouTube. Kiande tienwogik 2 che official video ak 1 ak agenge nekiaperformeni live nekibo Plan B. Lakini ko aeng ko plan aeng ko official video che kiamang'u kabisa. Noto nebo Plan B ak nekile ikere ni ko che kiande. Ko the rest ko tomo ande natinye kamang'unet kora ale andei very soon. Amu kitotinye rerunoik kidogo kikiolden in producer tienwogikyuk kidogo amu some balances che kiatinye. So kotom koreleasenwa tienwogik choto tugul ko kimagat koreleasenwa tienwogik choto tugul sikobit ande YouTube. Producer nebo audio na video? Nebo video. Nebo video. Yacha like 10,000. Namba nenyu nebo simet ko 0724 091 331. 331. 0724 091 331. Namba chechuk chebo simet cho. Alright. Kakemwa Plan B ongepe keker ko performance. Okay. Sawa. Asante. Yes, yemune mama. Achamegei. Oi. Karibu sana. Kongoi. Oi. Tunashukuru korobon. Oi. Okay. Kebunu Chepkoilel. Abunu Chepkoilel. Oi. Anye kecheng. Ingen nekure Plan B? Angen. Ana ikure ne? Akure Geoffrey Kipokei Serem. Plan B. Kikas tienoto? Angen kiakas. Wendi tan? Len kiliano kwonyi sikono kerer metyet nengemi ak choronok komatinye kalyet. Awoiwoeke ale achokta kurgat akobo bolotet nebo kibunu ano kora kakimi ak Joseph. Kinam iman mama. Woi hatari. Kiacham amu kiek tiendo neikere ile tinye konetisiet. So kameche alechi lagochu iyo mzingatie sana akobo tienotok atyo onam konetisiet sikosich korib korikwak. Ako akot kora kingomi akot eng Sunday school ko kichame kokuru choruses. Kongoi missing. Sibikotwech Chepkoilel. Biik tugul. Sibokotwo kalechin ak karibuni sinyonai gaa. Oe. So kakitien Plan B. Sawa. So akere Nicholas Bitok Rende. Yamune. Achamegei. Una support sasa MCA wako kabisa. Yeah. Mi kabisa ako is. Yes, kabisa ako iwan. So Virginie kura Nicholas. Okay. Kikuren ngo? Salome. Salome Chelagat. Meche ilechi anyun Nicholas Bitok ngot kokere nguni nyokowirun kitu kidogo. Aki. Plan A. Kolya sikonon abwat akobo plan B. Kikona Mungu inye koib plan A. Kwondanyu kolya sikonon abwat akobo plan B. Otelina nore okasera tugul omwowo ra ningomi chepyosok komasin komi boisiek komasin komi boisiek komasin komi chepyosok komasin mangal chomwowo ra. Kilian okwonyi sikono kerer metie nengemi ak choronok komotinye kalyet. Koritoreti ne? Awoiwoege ale achakta kurgat amune akobo polatet nebo ibunu ano kora. Kakimi ak Joseph ak arap Kemboi kebirchi simoit sikas tomo kot koit gaa. Kakimi ak Joseph mama ak arap Kemboi kebirchi simoit sikas tomo kot koit gaa. Kikona Mungu inye koib plan A. Ara mongen kolya sikonon abwat akobo plan B. Ara inyege kikona Mungu inye koib plan A. Kolya sikonon abwat akobo plan B. Mara koker nebo ng'o koroi. Aisa kasita chemwoe. Kasokwonyi makiribe boyot makorib ng'o bokokchi Mungu amu mestowot nemie. Kibo kot Musa ak akot Elijah koboch taunet akotakoripse. Kale kwonyi makiribe boyot bokokchi Mungu amu mestowot nemie. Kibo kot Musa ak akot Elijah koboch taunet akotakoripse. Kikona Mungu inye koib plan A. Kolya sikonon abwat akobo plan B. Kikona Mungu inye koib plan A. Kwondanyu kolya sikonon abwat akobo plan B. Kwaribe nego konyo kotemena boyot. Kwani tinye ng'alek aina. Akinye boyot icham kwondang'ung amu neng'ung'et kikonin Mungu. Metiusaus akobo plan B. Koseret kong'ung konyalilso lagok. Kot kongekere kwondang'ung komi olelo komokenoe konyone anan wendi. Kasosandani chekuk ng'alechu. Cham kwondang'ung amu kikonin Mungu. Metiusaus akobo plan B. Koseret kong'ung konyalilso lagok. Kot kongekere kwondang'ung komi olelo komokenoe konyone anan wendi. Kikona Mungu inye koib plan A. Kolya sikonon abwat akobo plan B. Kikona Mungu inye koib plan A. Kwondanyu kolya sikonon abwat akobo plan B. Okot Grace, amae kas ng'alechu lazima koker nebo aramaita koroi en bitonin. Okot Selin. All right. Noton kakemwoi plan A ak plan B. So imiano? So ng'alek chebo mwisho. Ng'alek chebo mwisho kawekwa kongoi amu kabwa akoi kosegei nyocheng'anu plan B my husband. Karibuni tena. Asante sana. Aranyi kongoi missing Captain B ak DJ Kipsot. Chris G ak driver amu ale kongoi missing amu kabwa akoi kosachei. Sinyokobit nyona akobo tienindet noto ko Plan B ne anendet. Kongoi mising, kongoi mising. Komaketinye ng'olyo ile ongerib Plan A, Plan B, kando. Plan B kando. Sawa sawa, tinye ng'olyo Kipsote. Plan A kityo. Mam, kikuren ngo kainet nebo kainyin? Kipkogei. Kipkogei. AKA kora? Mustafa. Mustafa. So kongoi Kizi, cameraman nenyo, asante sana. Mautie kora driver noto ko Pamwai Kori. So kongoi tugul Asante sana. Ongele kityo, bye bye. Asante sana. Asante. Chunga Plan A wako.